Jisu Thip pulote pila promise. Congress adin IAY pen danglok ji, RTI Act punon, Food Security Act punon, la jitu job card punon, lapen ayuni, mayuni, baido, arta kedo atum, penang kedo de, ingjir atum aphan sitame 10,000 anta pi. Old age pension arta kedo atum pi. Kipi athai si kave neli hudak. Ajahak atum ke penan kedo keder pen amen pen ta aphrang enta ta pi athai avepo, bonta hini kethom ta pilo neli. Lapen non abang ke Congress atum a-government danglo ke. APHLC pen Congress chelang tanglo. Alliance. Laso chelangdet aphi lote pasta guarantee do. Isi kechengsi abang ke epai atum aphan. Bang along jitu poisa chohang dam jokloji aphan. Bang along chorek dam jokloji aphan. Nangli methang akeng along charjapji aphan. Congress party abang lote. Anuttin hem kechopoche atum aphan 50,000 pi. Lapen epai atum aphrang 400, 350 pipi old age pension pu chiklo yano. Halaso apoisa abang ke non abang ke akesar atum aphan, epai punon epo atum aphan punon chiklo jon along 1200 pharo krehini ra phokep achiklo abang atum along. Son ni lo lake, son ni lo. Son thom abang ke, je ilitum longle apatta amen pen kachenek pirthe dopik ke. Kadokave indigenous tribe atum aphan ke 10 lakh an apatta piji. Son phli abang ke kopilo ma, keso ke-un-e pirthe kadokave se kechelang un-e ajakong kave. Halatum aphan insurance. La-an sorkar atum khoros pi insurance kuripo 25 lakhs. Laso aphi abang ke BJP a Chief Minister Himanta Biswa Sarma kaningje. Je Zubeen Garg aphan ke pathilotlo. Komat pupe? Asi ini kan neta belum. Zubeen Garg aphan pathilot, komat pupe? Laso pathilot apotsi jongsi election aphrang nyai pithekthe pulote vote nangpi nangne, komat pupe? Te apot lote vote piji. Laso apotsi Congress atum jakong longlo pulote, sorkar form lo pulote, ni 100 angbong pen justice pipo. Nyai, nyai pipo. Nyai pipo. Lapen Congress party atum ke ningje lote klempo. Ningje lote rat aphan adui noi he. Lapen lahai scheme amen pen hedi Congress atum politics pajuthe. Nanglitum neliphan jakong nangpilo, Arnam ahirjume dolo, ladak do ke kejapon atum. Ha? IAY sitame pino, ha job card sitame pino, kombor sitame pino. Asitin abostu musuri sitame, kadokave keduk atum aphan pino, la government a-scheme pen ajoine ke, ilitum politics pathu nangne pu chok ta. Ta BJP atum ke, Orunodoi nangpipe, meeting ave ke. 5 kg asang nangpipe, linpho asang nangpipe, meeting nangdunde ke. Congress aniti kali lagi BJP atum. Lasi pai po pulo nato, kadokave korte ingjir atum, nanglitum aphan churi, chorolo, lapen non apor sitame nanglitum apor kechipi pen. Penang anarji keding sitame, nanglitum, neli pen kechingki aphan nangchonghongpo, nanglitum aphan suri suri akardom pilo. Arnam angno sitame hirjume nangpi, nanghangpilo. Anuttin aphan ta ok apran mesen pen pedona, lapen penap anuttin sitame mesen kematha pen nanglitum Karbi Anglong, Karbi akhei lapen Karbi Anglong keme aphan, longle phelang lapen khei kechithurji aphan mathasi nanglitum vote jokdun noi pu chungresi neli lamthe sitame kangton. Kardom.